tsy magnotany koa misy raha tsy mazava fa tonga de mitomagny akory mataoko tsy ho gaga zaho mba ty ahay ino raha mampalahelo anao amizegny amin'ny amaray efa tsy atao ambaraza ino marana ataoko volagno aminahe ndraiky mba tsy tsaroako magnotany za tsy valiagna mikoragna za tsy ahoagna za koa mba malahelo malalako tsy regny feo magnotany za tsy valiagna mikoragna za tsy ahoagna fonaka malahelo malalako tsy regny feo Safazatra mahitanao mitsikitsy niany anao tegna hitako kive Safazatra mahitanao mitokity niany anao tsara indraiky mbanitsike ambaraza ino marana ataoko volagno aminahe ndraiky mba tsy tsaroako magnotany za tsy valiagna mikoragna za tsy ahoagna za koa mba malahelo malalako tsy regny feo magnotany za tsy valiagna mikoragna za tsy ahoagna fonaka malahelo malalako tsy regny feo tsy regny feo tsy regny feo La musique la musique voalohany magnano mbola tsara akory aly ny mpagnaraka sy tapaka ny fandaragna toera zegny nataoko mialohany la musique tandresantsika hoe azovy olonavy io igny fanagnambara izy en personne azovy olonavy io feo tsisy karaha izy tompony feo
izy navy amintsikety niany Yvon Paul vai nifandaragna toira zegny amty andraniany ty korokoragna hely niany ty hoe manakory kabaron'ny lamoziky taia hela tsy hita ino raha vaovao ino raha azo koragniny magnodidigny resaka lamoziky tatoato zay andikoragniny ty asaigna ampanajagna anareo agny agnaraka fandaragna ty ziska mifarany de eto ampiandohany fandaharana kasitragniny capitale record aty amin'ny tsenambolokandry igny hoantsika zay agnano enregistrement resaka feo agnano ny zavatra maro samihafa mikasiky lamoziky afaka mikirakira zegny zareo aty ankasitragny koa ny Harrison Film ny hira tia koa ny Gargotte Zokinaka izay tsy mitsahatra manao fandaharagna tahaka izay koa ny Ibondasha ny Befiana mbala tsara Yvon Paul kabaronao ino vaovao magnano mbola tsara medara ao atao agnatin'ny ity hoe raha zegny magnano mbola tsara koa ny vahoaka jiaby zay magnaraka atsika eto ny vaovao tsy de misy fa tonga hita an-tanindrazagna de manohy ny zay efa natao hatram'izay mozika mazava ho azy efa mandehandeha agny ny sanganasa vaovao efa vita ny hoavy koa ma efa manangasanga koa ny tourné madinidinika efa mandeha de ao agnatin'ny tanteraka atsika amizao Yvon Paul tagnaty setra lamozika anao tagnatin'ny taogno maro fotoagna lava amty tany maro de teo ny napakevitry nandeha tamy toerakafa andeha tampita-dranomasigny ino ny tagny ary fa magnino navy ya ouais nandeha tagny nagnandrakandrandraha ya manakory zany mipetraka en Europe manakory zany mipetraka andafy zany de bon nahita voilà tonga tagny ny ratsapa de somary teritery ny fanaovagna mozika zay natonga hoe 2019 za farany namoaka hira de talohany za andeha en fait namoaka hira de tonga tagny tsy maty ny fitiavagna mozika fa ny fotoagna tsisy satria tsy afaka nivalambatra tao agnatin'ny sehatra mozika eky fa nagnano raha hafa nagnano asa hafa de somary teritery lalagna agnatin'ny mozika de tsy foy le mozika en fait de ndao mba hipodipody an-tanagna hanohy mozika ndraiky de zao tonga zao de tonga de ny attaque mafio bon ngoma lamoziky zegny oui exactement ngoma lamoziky ngoma lamoziky tegna tsisy fotoagna avy sa hoe tegna nisoma gitara an-tragno feky nangalana ngomagna misoma gitara an-tragno nefa tsy mahafapo e koa ny rehefa agny ivelany agny misy ny fotoagna tokana ho an'ny famille rehefa weekend de tsy maintsy misoccuper za miara mitsangatsangana amin'ny famille vitsy koa ny fotoagna afahanao misoma gitara anao za raiky voilà mbola vitsy koa zegny de tegna ny manqué za be le la mozika zegny manqué za donc tsy natsapategna hoe heureux nao tagny tao agnatin'ny mozika ngoma la muziki za heureux za tamy lafiny hafa tamy tokatragnoko tamy famille-ko voilà fa misy rano manqué za en fait misy rano manqué za zatra za hoe bon miseho sehatra ty miseho sehatra ry composition isanandro tonga de studio clip raha igny tsy vita moramora agny tsy vita moramora mety possible anao andeha agnano studio mitape 800 kilomètres voilà nefa anao reraka avy miasa tsy maintsy ambela koa ny vidy famille madinidiniky nefa zay raha zay tsy de mety loatra agny donc natsapa zegny anao hoe tsy za zegny tsy Yvon Paul voilà na tsiaro hoe perdu feky za zegny kamo agnatin'ny monde ny musique de volaniko bon napakevitra za aloha andeha hely an-tanagna soma la mozika impody andeha hely aty soma la mozika hely bako fa impody anao sasa hoe hita iarrangegny eo ny par rapport ny asa sy ny tariny mety agnano va-et-vient ve anao agny satria misy famille agny de ty koa fahignananao i raha ty koa fahitana izy ataoko zay ataoko eto de leraiky izy vita za mideside mipody koa bon anao tsonga kadala zay mpakafia satria anao kadala zay mpakafia kanao satria avy koa anao zay agnanognano togna roe katrikatrikatriky zay fa pare tafiditry laligny tirenao koa heliky anao losoka bon o za teo igny sarotry le magnano muzika agny de ezahako ho atao zay tokony atao jiaby sarotro akagny ny enregistrement ny clip tout ça ataoko zay sarotro jiaby zay moramora atao jiaby ataoko de agname fafampo mpankafy za zay ngoma za jiaby za koa ngoma zareo plus
de iezaka itety faritry jiaby malôha ititeziky faritry jiaby zay azoko atao zay vao za mandeha ily koa aveke za tsy maharitrela mipodipody magnano karaha igny koa fa saison magnano ily misy vacances ely igny de bon ho avy za hoe annoncé kely amy Tambazotra ka ho avy koa za dans un mois ho za hoe Yeah. yeah ataoko magnanjany izy. Bon, za tegna mitandry raha hely hoe matetiky artiste koa zay fa losa andeha andafy nipetraka andafy agny asa lasa tsy ankafizin'olo sur place ohatsony ve i artiste iny kaofa navy ao Tsy ankafizin'olo andafy. andafy agny eky par rapport ny olo aty koa misy olo vaovao havy igny karaha ty mameno salary nefa anareo fa sur place fa maro egny lasa tsy masiro amin'olo ao fa hitanao izy lasa tsisy dikany am'le olo an-tanàna antsony hoe anao igny rehefa tagny Tsy zay. tsy anao fotsiny Oui. fa artiste jiaby agny Tsy zay. manao koa fandraisan'olo anareo par rapport n'olo vaovao navy Ameko exemple misy maro igny raha volagninao zegny misy réel tsara be fa misy koa contrepartie zay ataoko hoe par exemple resitsika Rijady Rijady mipetraka andafy Rijady misôma andafy fino voilà resitsika Dilane mipetraka andafy misôma andafy fino voilà Bastalayon efa presque mipetraka andafy mbala fino fo mipetraka andafy donc misy côté ça dépend agny andafy misy agnamarignako zay raha volagninao zay tsy vitsy ny artiste rehefa tonga agny de tsy mifantoko agnatin'ny mozika karaha ohatry nataoko za tegna tsy tafagnano musique feky azony Taveron-tegna. voilà tafagnano asa hafa za igny noho ny fahasarotany le prise vocale sy ny tariny za koa zany tsy de tiako le hoe ohatra hoe za fogna magnano musique an-tragno bitindraha sy ny tariny za zatra mangala olo professionnel comme nataoko ta Madagasikara aty an-tanàgna mangala olo professionnel mitendry rahako jiaby za afapo nefa raha zegny sarotro agny vola be raha oui jiaby sarotro en plus vola be plus tany pitran'ologno igny aiza izy mipetraka par exemple za mipetraka Suisse olo igny mipetraka à Bretagne itape 900 km voilà sarotro de zay mahatonga le olo sasany tsy tafantoko agnatin'ny muzika de automatique mideky adignany mpankafy voilà fa agny andafy zany misy maro koa olo mivolagna raha volagninao zay nareo mipetraka ty fa tsy eo an'ologno fa tsy tian'ologno tsy eo fa tsy vahiny amindreo non magnino Rijady mahazo olo feno partout magnino Dilane mahazo olo partout nefa mipetraka andafy voilà fagnontaniana anakazy anao zay tsy misigéré loatra amy manafo tegna mbola malaza be eto mbola mitiliny tsara vedety ndipetraka andafy satria maromaro eto tovolahy tsika maro bogosy mitsangatsangana reto efa misy mama mikitikitika amy sisy evy ty anao kofa aminaka andafy ty anao milamigny anao zao pokotso havy agny magnano site libre ndraiky izy eto libre izy magnano raha magnano soirée 25/30 izy atanàna eto donc anao zay tsy de miconseille manafo regny handeha hankeliky de melo tegny petraka na de tsara zandafy amy tany mazava volagny basta ma izy oui ça dépend raisiko exemple aminaka manokagna za hiala teto andeha tagny tsy nieritreritry hoe andeha melon-tegna amy muzika ouais fa tsy nieritreritry ijano muzika fa tsy nieritreritry agnano velon-tegna muzika za koa fa tonga tagny zany hoe zay fanapahan-kevitry zay mila raisiny hoe andeha andafy tsao mieritreritry anao tegna hoe ifantoko muzika ataova reo ataova amy sabaka tsy maintsy mitady asa hafa anao par satria muziky tsy azo lazaigny hoe hivolomagna be andafy satria izy io agny tsy mitovy arakan'le volagninao lasa mideky hely le valeur ohatra anao fa mipetraka akagny par rapport n'olo baka Madagasikara malaza aty Madagasikara legny agny mety possible contrat ataotsika hoe 10 contrat n'olo avy Madagasikara anao agny alainy arzalaha amy 300 et voilà ouais de za miconseiller bandy par rapport amin'ny fiainagna Madagasikara eto Madagasikara iarahantsika malala tany andalam-pandrosoagna mifiainagna somary sarosarotro madinidiniky raha ohatra ka ty hiaigny fiainagna mazava ozy Bastalayon mahay azy de vognony hagnano asa hafa ivilomagna ndao mandeha agny fa muzika io fo muzika tsy tegna bambany be hamiloman-tegna muzika mandeha fo ndraindraiky koa izy io agnatiny 1 mois 2 mois 3 mois tsisy raha tsolo mikaiky anao ino raha ataonao zegny tsy hinan-kanigny voilà za miconseiller bandy izy koa manapa-kevitra tena napa-kevitra tsara hoe mafo muzika tanteraka andao
ndao miasa agny za pendant 5 ans nambela musique nagnano safo ngoma musique tanteraka amizay za bon za odily an-tanàna donc raha résumeko zegny koragna zegny hoanao koa maventy tegna tsara heto amy lamozika voilà oana sendriky atao maximum oana sendriky oana sendriky aza question fara voilà fiao atao ziskizy mijoriky mitete ambila izy igny anao andeza lazavlagna izy ko mbala hitanao mandro tsara be izy oana sendriky voilà oana sendriky bokono agny koa anao tsy alany tetendraha madididika eny tekoteko fa le tegna eto igny oana sendriky succès-nao eto igny voilà anao vela raiky misy amy couple raiky de miaraka refrain raiky hira ataoko amy gitara ok was ataoko amy gitara olo koa fa tsy agnano aza tambitambezigny fô mahabe lohanazy milao izy andeha hivandravandra amy tany imboany matoy izy niala farahita olo solony anao agny hoagny zegny tsy midika anao mba tsatsona koalany magny anao tsolo ratsy fa mahitahita agnivony maro masoandro mivaliaka tsika iantsikoragnandro olo tsara tsy mitomagny ela fa matoky tegna managna anjara miambigny izay tsy maintsy hoafa managna finoagna avako olo tsara tsy mitomagny ela fa matoky tegna managna anjara miambigny izay fa managna finoagna eka Yvon Paul zotsika tegna fasafasy mikoragna tsara za tegna tia hita hoe taia tany nampanily lamozika ty agnatin'ny rohonao zegny tsy taia raha nilovaigny sasa raha tegna karaha misy raha misazoko mihitsy ino tegna io moziky ataoko hoe tsy voadefiniko zany hoe baka taia fa ataoko hoe bon anjara namindragnahary talenta namindragnahary de narako fitiavagna tao agnatiny de niezaka zaho ao agnatin'ny fitiavako moziky zay de niezaka ataoko akory ideveloper le talentako voilà donc niza lalagna madindiniky nandeha antoko-pihira tao amin'ny amboara-peo feon'Anjomara FJKM Zoo Ara-Famonjena Port Berger depuis 1994 jusqu'à 2002 voilà 8 ans donc zany teo io tao agnatin'io antoko-pihira io zaho débutant jusqu'à zaho nitavandraigny nagnano solo vocal jusqu'à agnisan'ny feo fahatelo tegna hitahita tao agnatin'io antoko-pihira io de avy teo nivelatra io antoko-pihira io ndraindray magnano gala ny STK de magnano gala évangélique na gala hira profane amy trampokon'ologno de manomboky nagnano interprète de hitahitan'ologno tegny de nisy groupe na orchestre zay tao antsuit tao atao hoe top 21 zay moa ta Port Berger de nisy namagna teo Port Berger nahitahita de misy ngiaza andro zay zalahy magnanognano zalahy amin'ny interprète fa magnino zalahy tsy alaitsika de nandeha tagny antsuit amy top 21 io de nagnano chanteur mandeha baligny partout tamizay karama mbola helihely mbola helihely andesin'ny fitiavagna tegna zany hoe za manao koa tsy magnino tsy mieritreritra hoe azo vola be fa tiako le izy en fait de nandeha amizay izy igny de nanagneritreritry hoe bon izy ty tsy ampy za eky Port Berger eto fa za ty velatra za kory karako amy capitale miakatra ta Majunga tagny nisy an'izay groupe zay atao hoe l'ami et jeune zany ka docteur JB à l'époque voilà zegny misy le hira tamizay en 2004 nandeha tao
la mieza anao mahay za zany ka pour berger de za mihitsy volontaire nandeha zareo magnano répétition za avy konko trano studio za ty hira volaniko anao mahay mihira zany za ty agnano amy musique za taminazy nitestegna ny hira tegna nandalo test anao ino hira vazaha anao hira vazaha laste natao ouais my love Westlef natao hira igny natao jusqu'à tamy farany afapo zareo an-dragnahary afapo anao zio fa tsy miboaka ato ya anao fa ato ya indao leva sakinao antsovola aminareo magnatry valizinao eto anao fa tsy miboaka ato mipetraka aminay ato anao voray ok volaniko bo tsy magnino volaniko aloha fa za angala sakinaka agny boko za mipody ok nipody za boko nanomboky teo zany voray nandesiny lamia zany partout tatanarivo teto sambako nahita les glaciers en 2004 tamizany nany cabaret les glaciers nandeha tournée Tasambava voilà volagna roe maherihely Tasambava zay tamizegny voilà sambako nahita Tasambava koa 2004 voilà en 2005 amizay hitahitany Jean Rigaud koa tagnalalava nisy foire mbia vitrine de la Sofia zay de tagny zay vo magnano balance groupe niarahako tamizay de vo magnano balance de nagnano hira vazako nataoko balance tamizay raha ouais if tomorrow never come tamizay ataoko balance ouais Ronan Keating ataoko balance donc nanay tête sofigny zoko be Jean Rigaud izy igny de marandraigny nisy olona gnonko sambrana anata diaviny Jean Rigaud amin'ny hôtely akao nitravoko e lohanakay olo maventy marigny nitravoko e lohanakay volako asala volako Jean Rigaud feky nandeha tamin'ny hôtely nikoragna taminakany Jean Rigaud za nahita fomba firanao ilaiko anao tsao possible asetakandro ya opportunité maventy taminahy zegny Jean Rigaud mila za navy za 2005 tamy Jean Rigaud losony tournée direct tsisy répétition fagnotanitany répertoire teo moa gagno jiaby musicien jiaby za fa nahay hira direct na hira valo teo za répertoire andreo interprétation nandeha direct tournée ambanja jiaby igny ambany volo andao rano jiaby igny andeha baly fa izy morengy baly loso 2005 2006 tongo araiky za tamy Jean Rigaud 2006 zay nagnano Antsavelogno nagnano Antsavelogno lamia zany koa nipody chanteur niaraka taminahy koa chefiko igny i chefiko igny koa chanteur niaraka taminahy tamin'ny Antsavelogno tamy Flavy tao zay zero la chanteur nany Antsavelogno igny nandeha oaindragnahary zay groupe mba nisy anjara tsara be 2006 zay niforogno 2007 zay 4 fois sorti à l'extérieur voilà navy marigny Flavy tamizay bon zay 2006 niforogno andeha nitouritourné tambanda mbala nitsilopilopy hely fa commence niakatra 2007 zay nahazo place tsara be donc mois de février 2007 zay sambako nitikiny avion fa niboaka edy za tsara nitikiny avion teto zay nitikiny avion foko tanareo andeha ndafy zalahy volamy avisy ty loso andafy donc 3 ans nanaovako la musique zay 2004 2007 sorti à l'extérieur 4 fois sorti zay Mayotte, La Réunion, en France. Voilà. Nandeha tsara le groupe. Teo vo groupe igny fin d'année 2007 ravagna tanosy be. Donc décision de chef. Décision de chef. Bon, tsika ravagna. Ok. Bon, samy antoko frère azy mandeha Tananarivo. Ok, bas. Samy tsy niady. Tsy nagnino bon ravagna karara jiaby ravagna. Losy za igny nandeha Tananarivo za tonga Tananarivo za fa nanomboky connu en tant que chanteur interprète. Fa nanomboky connu za teto Tananarivo. Teo fo zany izy nikaiky koa chanteuse ex chanteuse tamy Jean Rigaud Angela zay de anao so de mazoto izy izy andeha agnano chanteur mima malaza be monteur be Tananarivo eto amin'io 2008 2009 ok volaniko avy za andeha tamy mima ataoko zay tao za navita 2008 ouais 2009 amizay za igny le nagnano matsiaro sambatra igny mbola chanteur mima za matsiaro sambatra igny mbola chanteur mima za misy Zoklay Félix Antlavola zay guitariste tao avy passe mater agny fa mipetraka eto guitariste mima tao nahita capacité ko zany hoe bon zandry misy vaiavy zay rompira igny tsy mihety Zoklay
misy viavy zareo mpihira igny ozy izy fa za mahita capacité-nao, anao mavita hira io ozy tamina. Ahoe o za? Ahoe, za mbola chanteur, mbola tsy menimeny agnano Yvan Paul. Ok, volaniko bon, nantsovigny za tamy studio tary ta Lala Mahitsy tary. Nantsovigny za nataoko prise igny vitako, matsiaro sambatra. De agnano clip, nataoko koa clip igny. Et voilà, nipody asa mima ndraiky za bôko. Mandeha tournée-nay. Farany amizay agnano groupe Nora 2009, faramparany 2009 agnano groupe. Nantsovigny za igny. Bon, napetraka koa mima tamizay moa magnano va-et-vient andafy. De misy moment ndraiky 3 mois, 4 mois izy agny tsisy raha hely. Narotiko tamin'igny napetraka koa izy de za nagnano Nora. Nde tournée niaraka tamy Nora taogno raiky de to zigny bon, tsy de nahitam-bokany loatra. Nisy nandehandeha, nandehandeha en ville surtout. Fa rehefa latsaka ambanivolo zay karaha tsy oui, sahiran-kiragna hely zay, surtout amy faritry avaratra amle morenky. Zany hoe musique-nay zany en ville zay ça va tsara be. Milahatra olo andeha hidy spectacle tamizay tsaroko tsara. Oui. Tsy de niperce loatra izy ambanivolo de bon, saison maharaka amizay nanomboky 2010 koa zany pody ndraiky Jean Rigaud. Jean Rigaud ndraiky 2011 nanomboky nagnano Jean Aimé. Tsy tamy Jean Aimé 2011, 2012, 2013. Boka fo hiranareo tary igny. Mandeha fo hiranay ato matsiaro sambatra. Za mbola tsy Yvan Paul fo. 2013 3 ans za tamy Jean Aimé. 2014 za nagnaboaka tsy magnino. Mbala niasa fo za. Vita clip tsy magnino, mbala niasa fo za. Ouais, moyen hely navorovoroky tao zegny. Nagnanaova clip, nagnanaovako audio, vitako tsy magnino. Naboaka clip za mbala niasa amy Jean Aimé fo. Na za tamizegny halako présenté hoe futur star. Présenté za. Non, volaniko milagny fa za tao zegny batombo chanteur anaka Yvan volaniko. Ouais, niasa fo za taminazy de en mois d'avril 2014 za nirasadia tamy Jean Aimé. Agny zay amizegny ambanivolony Majunga Cruz Manenjiji. Nirasadia taminazy volaniko bon, za commencé ariary helatra hely volaniko fa iza lalagny fa anao ndraiky tsy lahosako degany karaha fa ameko vôlagna araiky anao mois d'avril mois de mai akena amza olo volaniko de za avike mandeha. Natao izy igny nahita olo de nampenipenariko zay fomba fatao jiaby mba tsy ho banga le zandrikely vonavy tamizegny. Penipenariko karaha ty atao zone d'animation. Formenao zegny. Formeko zay raha fataoko jiaby nampenipenariko de tonga le 25 mai fête de mère tamizay ta Moramanga, dernière séance naka tamy Jean Aimé concert. De teo nisaharaka zay fisarahagna, agnisan'ny fisarahagna inoubliable taminao, nafinaritry. Ravagna concert natao fivoriagna, tonga ny fotoagna isarahagna amin'ny Yvan. Izy andeha de natao fotoam-pivavahagna de mifampitolo misasany misy latsaka ranomaso. Agnisan'ny fisarahagna tegna remarquable, inoubliable taminao zay, nafinaritry be. Voilà, fiarahagna tsara. Voilà. Igny zany ny parcours madinidiniky. Teo nanomboky tonga Yvan Paul 25 mai 2014. Nanomboky teo za andeha Yvan Paul. Nandeha Samblov, atapre tsy magnino nandeha Samblov, nandeha Tsiregny feo, nandeha Mavozongoma, Oaindragnahary, zay natopitopy jiaby nisy olo nitandregny igny fo. Voilà, nalaky tafapetraka. Voilà. Tegna tantara e. Oui. Tegna bon, izay parcours-nao jiaby zegny afapo venao. Bon, ny afapo zay tegna lavitra manko tsisy fa raha atao pourcentage amy resaka musique hoe afaka mena feky pourcent zay zavatra zay ny fafamponao. Oui, 80% za afapo tamy parcours isaorako Zagnahary. Ary nanefy anao. Oui. Nanefy za beaucoup nampandalo za lalagna jiaby tagnatin'ny la musique zay fa nitondra expérience tagnatin'ny musique de nafako natonga za Yvan Paul. Wa nafako namorogno na namorogno, nafako na intendry, fanakalo amindreo zoky aby tranaigny jiaby, tekniky jiaby. De isoragna Zagnahary nampandalo antegna agnatin'ny parcours nagnandregny. Bon, Yvan Paul taloha, Yvan Paul amizio ty. Misy différence be. Izay sary Yvan Paul talohany nialany nampangianao hely, c'est Yvan Paul amizio. Ino zavatra mety ampanantegninao ny mpankafianao par rapport tam'le taloha, sa hoe mbola za igny finavy ty e?
ataoko hoe au niveau na couleur andesiny Liverpool tsisy raha miova loatra fomba fitafy misimisy lunette misimisy chapeau tiatia classe veste voilà tsisy raha miova loatra au niveau na composition mety misy raha tsara miha tsara satria raha jiaby fianarana taloha mety tsy de maro accord hay tafarafara mety misy misosoko hely ny accord hay de misy raha afy tsaratsara hely miha tsara zany composition zay za manokagna mahatsapa azy hoe miha hitako misy évolution za agnatin'ny famorona voilà bon raha zany baka Yvon Paul hoe milamindamigny ankafikafe fiainagna kilasy olo andavindavy comme ça zegny magnano lamoziky fomba fijeriko zegny edy koa diso volagninao za manao koa izy Yvon Paul hoe hamakivaky hiditra andeha ambanivolo lavitra ve amizay sa hagnambaramba mafanafana hely sa hoe Yvon Paul zany Yvon Paul fo hatsaraiko ty ia agnisan'ny fagnontaniagna tsara fipetraka satria maromaro ny olo surtout ny mpikarakara mieritreritry hoe Yvon Paul ira malemilemy fo zegny non en fait Yvon Paul c'est vrai za magnano hira na salegy ataoko salegy ataoko za tsy mandeha le mafy be ambony 160 150 salegy ataoko ato 140 farany agnabo ouais 140 io par exemple ohatra karaha salegy zoky aby taloha regny salegy ataondry Bilo ry Francisco voilà magnano salegy za maro misy volaka même composition ko vaovao tafara taty misy salegy aby tsy voly atoato salegy taloha tagny misy manigny salegy voilà agnisan'ny nipetraka koa fa tsy magnano le tegna degré ambony le mampiakatra ambony latabatra mamiko tavoangy igny tsy mbola tsy voilà tsy hoe tsy hay fa soa be manokana fogna tsy hagnano azy satria aminao za kofa satria mignitsika territoiren'olo anao amizay zavatra zay tsy zegny loatra satria nisy moment za niaigny tagnatin'ny musique de nisy raha tegna nitraumatisé za en fait nisy raha nitraumatisé za le mandeha agnaty alalagna ratsy Kosovo indragnanao miaraka sono agnatiny ao bafla jiaby anao fa tsy miraharaha eky koa miola ty tobily ty tsisy raha violon magnazy igny raha igny nitraumatisé za nefa olo mandeha agnatin'ny raha igny le ry zala 160 igny mandeha de nieritreritry za mba tsy andianako tsy ipodianako agnatin'ny raha igny miondrogna Kosovo miaraka amy sono igny aleo na ataoko moramora amizay mba farany za mandeha lavitra district mba district za farany mandeha lavitra raha tsara zay anao mety malegny kahin'olo andeha amin'ny Andoharano ambanjagny hoe mitady zao zahay migiko aty en festival tegna migiko aty mivolagna anao ve Yvon Paul amizay fotoagna zegny tsy malegny za tsy malegny za ary territoire-ko loatra Andoharano ary mahay za loatra mahay za loatra izy ko ambanja fa bon fa tsy considéré agnisan'ny tany mahatraumatisé anao zegny lalagny non Andoharano amizao Andoharano efa tsara lalagna efa misy efa tsara ndraiky lalagna mandeha agny efa vita terrassement jiaby pavé jiaby donc Andoharano ny tegna tsy mifidy tsy hoe Andoharano fô fa izy koa séparé raha igny ohatra hoe sono mandeha aloha amy camion bako za mandeha miaraka tobily afaka tobily normal fa tsy tracteur mandeha agny pare fo za donc c'est mazava tsara zegny fa le raiky sono agnaty Kosovo boko akao koa za traumatisé ny raha igny tegna traumatisé za ok voilà mafotoanatsika zegny Yvon afaka nefany raha tsara tantaregny zegny fa bon amizio zegny efa mora atao lamoziky nanjary mora atao lamoziky volagno karaha zegny mihitsy niany zaho mangala rendez-vous amy kapitaly ato bon za ty alefa andro hira anao fa miantsa za fa mavamavy hitsitsindro feonaka arivariva za fa vita masterigny raha jiaby za fa roso za fa mivolagna amindrikeny ide maretsika fa goa clip fa vita clip afaka marefa boa clipnakay donc amy weekend ry fa salut mes fans fa avy zay raha zegny manakory fa hitanao le vesatrany le lanjany le valeurny la musique izay nataonareo tamy fotoagna andro tsy zay lalovinao par rapport am'zay zavatra misy amizao fotoagna zao
ny valeur Oui. ny valeurny moziky tsy hoe mijotsy na hoe robaka raha zegny contreko fogna misy matetiky misy zokizoky mivolagna matetiky mahita le teknolojia mivoatra de mivolagna nirobatindreo zandry ok misy zandry tsy mahay mihira misy zandry tsy mahay mihira marigny tandrametaka marigny amizao fotoagna fa misy amindreo io mahay kosa za tsy anao magnaragna fa misy reo magnano musique amizao io urbaine amizao io magnano musique afro amizao io misy reo zandry io mahay de resy namagna zokizoky sasany hoe koa fa tsy tendregna le musique de tandrametaka zay non igny ndraiky contre-aviko igny fa ok le musique urbaine na afro tsy de misy gitara loatra na raha fa machine magnano azy ok fa capacité vocalindreo zandry io mihira miantsa mahay mihira reo zandry io agnatin'izao par exemple raha zazy io ivolagna sainy tsy mahay mihira zala magnano musique afro sainy sainy izy io volagnintsika tsy mahay dinaise volagnintsika tsy mahay mihira zala satria magnano musique afro eljo volagnintsika tsy mahay mihira Lionel volagnintsika tsy mahay mihira non mahay reo zandry fa misy kosa tandrametaka ndraiky iaraha mahita misy tegna tandrametaka marigny fa tsy haiko volagny zegny na taloha misy koa musique tandrametaka tsy hoe zay taloha jiaby ne nahay non maro koa tandrametaka taloha misy tsy nahay koa taloha fa bon considération respect amy mazoky zareo de apetraka tsy voatery hoe olo taloha nahay aby jiaby maro koa ny tsy nahay taloha maro koa ny musique tsy nanjary taloha fa le nahay atao fitaratra volagny matetiky par exemple ry zoky miery ray mandreo Mille Clément ry zoky be dede sy voilà mandray ampiadana ry docteur JB ouais paix à son âme mahay le mahay zegny volagny mahay fa nisy tam périodendreo igny épocendreo igny nisy tsy nahay koa atao maro tsy nahay ya fa tsy hoe musique navy izy ty nisy afrobeat nisy koa ny atao hoe musique urbaine de lazaigny fa hoe roboka musique non évolution de technologie voilà rivotro en fait voilà de karaha ataoko za mbola mitagna Yvon Paul i soa io za afaka magnano afrobeat haiko magnano zegny voilà fa za soanaka misy magnano acoustique tsy hoe tsy tiako le afrobeat tsy hoe ratsy le afrobeat tsy hoe tandrametaka le afrobeat non c'est pas ça fa za mihitsy tia tagna le Yvon Paul avec ma guitare voilà Yvon Paul zao koa andeha la muzikinazy na niany ty mitandregny izy parifo amare za mbala tandregny amare misy hira zegny herinarany boahany fo izy natao fanjava ty fitandrinesagny hoe bon boakany voté zegny pakpakpaka izy bakao fa koa tsy hitany boahany azao teko volagny lasa tsy mahatagnana hela le raha karaha zany hoe made in China tsy fantako mararobaky raha magnino io gny mahatonga za miayay za aia problème ino olagna sa le mekimeky magnano raha igny manjary tsy haiko raha tsy tefy tsy haiko e medara oui za managna avinaka manokana andesiko mamaly anao amizay avinaka personnel tsy tambarako amin'olo boko tsy tahomiko olo agneky zaho amin'ny aviko zany fa analyseko personnel zegny donc izy io les questions magnino le hira sasany tsy maharitry sasany maharitry de za mbola ataona exemple de za koa ny amaly azy amin'ny hevitry anao izy io misy natao hoe ialako tsigny misy natao hoe mpanakanto misy natao hoe mpampiala voly agnatin'ny mozika le resaka tsy hoe artiste fa agnatin'ny mozika artiste boka maro voilà fa ataoko agnatin'ny mozika misy natao hoe mpanakanto de misy natao hoe mpampiala voly reo ologno reo mpampiala voly tsy hainy izy mpampiala voly mpanakanto tsy hainy izy mpanakanto fa avery mahay azy ologno maromaro avery mahay azy kanto zany raha ataondraha voilà mampiala voly zany raha ataondraha voilà donc izy io fa miavaka vo manomboko izy io fa miavaka agny agnaty famoronagna ino mampiavaka mpampiala voly ndraiky mpanakanto za tsy volagna za mpampiala voly na za mpanakanto fa za mivolagna eto za olo tsotra
ideko en tant que olotsotra ino mampiavaka mpampiala voly ino mampiavaka ny atao hoe mpanakanto avy agny ny voalohany amin'ny famoronana ny mpampiala voly koa fa mamorogno hira bala tsy tonga amin'ny studio ho izy mamorogno hira izy mamoroporogna zany za raha tsy maintsy tiany olo amin'ny parolinazy mélodinazy direct hitanao vision direct amin'olo andeha mpialany voly na koa izy matandro asa ta magnanjany tsy tiany ologno zalahy aroa izy fahitany izy critère fagnisany hitanazy miahiahy izy direct amin'ny pensée publique le olo andeha mpialany voly asa ta magnanjany sa tsy tiany ologno zany zala tsy maintsy tiany ologno tsy maintsy malaza zany avy amin'ny famoronagna mbola tsy tonga amin'ny studio koragna heto mamorogno koa ny atao hoe mpanakanto mamorogno mpanakanto koa fa mamorogno i tsy mipense hoe alaza tiana tsy alaza malôha ekegny fa tanjon'olo jiaby agnano musique de mba hipasy le message mipasy ny atao hoe malaza le olo raha tsy mipasy message de tsy malaza le olo zay donc samby tia alaza aby fa tsy mitovy ny point tady aby ny mpampiala voly tonga de premier point tsao tsy ho tian'olo tsao tsy alaza fa ny mpanakanto premier point nazy akory ataoko hagnatsara raha ty aitiavako azy par exemple misy akôro hafa tsy de tia loatra tokony ataoko rizy ty non rizy ty ataoko basse fa dièse izy ty tsy ataoko basse ré normal misy étude mba hampatsara le raha malôha agny amy tsy haiko na deuxième point troisième point agny izy zay vao mieritreritra hoe alefa le izy hipasse message sa tsy passe fa premier point karakory agnatsarako izy ty mba ho kanto le raha zay ny mpanakanto fa ny mpampiala voly tsao tsy alaza zala tsao tsy ho tian'olo mbola vo mamorogno satria andeha mpiala voly analyziko hevitra ana ary tsy mitagno ologno andeha agnaraka za fa kila ologno koa managna amin'ny analyse nazy ny mahatonga hira tsy maharitra de zay fomba fanaovagna ny mpampiala voly zay hoe akory atako ampalaza izy malaky lasa mieritreritra raha stupide zany anao atao malakilaky amizay surtout mba hipasy amy réseaux sociaux ivolambolagna fatany za amizay izy malaza malaky nefa maty malaky koa tandremo voilà igny mahatonga hira maty malaky à mon avis igny mahatonga izy maty malaky le mpanakanto magnino jusqu'à maintenant tsy moramora mitady vola mille clément alfasa mibaly mbalabaly be maventy jusqu'à maintenant voilà asa azo le mazava tegna tsapako hoe zata sady madiniky zegny hoe agny izy voilà anao tsy nitogno za tsy afanerako mari za tsy anao tsy nitogno fa tsapako le raha bon alohany mariparagnatsika izy za ko magnararotro asikasika narony tragno fa za eto mpagnano la musique za fa magnarotro asiana musique atsika asiana la musique atsika asiana la musique hely atsika sa premier couplet miaraka refrain nazy araiky alohany maragnatsika azy ouais agnisan'ny hira ny froko voalohany ny froko na ezako namorogno hira tsy magnino mais pourquoi izy taty izy vino boka amy 2014 izy vino boka irany voalohany irany foronko sambako namorogno hira fa tsy magnino edy alevako eto izy andro asara namorognako izy latsika maliny ok Amiakwano zerata diabino atokwano zera metile faingano na zengtsanga taino kwa ita kufama tsarano baby azama buzo fazeni azuno amuiza kufiana kai na yareta kuja paranima kwa zengba sama no my lover azamangai anotiantia cara zau blaza matero tuzeno kala lore wanga tindu no tsibanga kwa ptema kono tsibangino
tegna karaha mizaha spectacle raha za iny za koa marina muzika zegny tsisy raha bon filtré fa tegna izy tegna Yvon zegny zegny raha tiavako la muzika io na mibiagna na quel moment io mandeha na ino Yvon fô être volaniko hoe tsy made in China mitandregny na fa 5 ans passé na firy taogno mbalô ihany Yvon bon za zay tia angataka conseil aminao ho andreo zanatsika maniry helatra amizao handady ty ambelo tegna amila muziky ino zavatra rosonao andreo na rythme ie zegny na rythme ie hoe bon zao ty misy raha hely misy astuce kely ndesinareo magnala muziky ya conseil ozy anao andreo zandry zay magnano muzika amizao fotoagna voilà tsy de misy raha maventy fogna fa ataoko en général izy koa magnano raha ninonino n'importe quel domaine ataonao koa teo professionnel amy raha de raha telo fogna ataonao anagnanao fagnajagna fotoagna boko fahamatoragna boko fahaizana ilaigny raha jiaby anao koa teo professionnel amy domaine jiaby zay raha misy anao zay raha tianao atao fagnajagna fotoagna fahamatoragna fahaizana zany hoe tiako volagny matoa fahaizagna ty natao farany afara rythme aloha voalohany prioritaire fagnajagna fotoagna atao voalohany fahamatoragna atao faharoa mianara raha tsy tsara raha hay fatany hay ty fiampatagna tsy de ivelomagna loatra tsy maharitry ivelomagna fa ny raha ivelomanao mandra-pahafaty ny raha zazo io mbola matsapa tsy mahay gitara mbala mianatra fô zazy isika zio mbala mianatra fô donc tiako volagny surtout amy musique koa za mbala mianatra fô koa musique mbala magnotany zoky aby io karakory manakory technique manakory mbala magnotany olo mbala magnotany ery zala tegna mahay satria tia hay teo professionnel amin'ny asako de igny conseilna amindreo zandry tsy mampagnino koa fa midimiditry vola hely midimiditry vola malaza anao aza variagna fa na feo aby na tsy tendry raha mianara mihira mba ho hainao le hira de ivelomanao mandra-pahafatinao le izy io koa hainao olo mitady ty zala mahay mihira ty zala ilaigny fo fa io koa hainao fo te fiampatany malaky roboka fô io malaky roboka fô na ataoko hoe na amy domaine hafa aby zegny na amy domaine hafa na ohatra hoe anao chauffeur an tobile mahay tobile comme ça fô fa tsy mahay tobile zala tsy de mamango tsara be mandeha lavaka tsy moramora zala tsisy olo agnantso anao fa anao koa fa nivolagny mahay chauffeur zala io maro olo mitady anao voilà hoany mpankafy are satria tapitra ny fandaragnatsika manko de lava fotoagna rahantsika zay amy afatra ny mpankafy na nireo organisateur sy ny maro samihafa miliara iasa aminao ary rotsika hitogna amizay ireo hoany mpankafy za aketo avy aketo za vogno hiaraka amitsika ndraiky satria za koa mba ngoma anareo anareo koa mba za koa ngoma anareo de eto za avy hiaraka aminareo eto amy fotoagna maharitraritry hely de ho zaho tsisy raha miova amitsika Yvon Paul toujours Yvon Paul amin'ny hira zay nankafizanareo azy hatramizay mbala Yvon Paul na le voboaka na le fatalo ary eto za magnararoatra misaotra anareo amy tany zay nandianako jiaby mbala hirainareo le hira hatramizay folo taogno passé mbala hirainareo le hira de mitose za en fait misaotra betsaka tsy nagnadigno ela zay 10 taogno zay tsy nifankarigny nefa tsy nagnadigno anareo misaotra betsaka de misy contact agny amy managerako Arnaud Anthony na Facebook na numéro nazy 032 40 363 71 Arnaud Anthony megny managerako de afaka contactegna ho anareo de za koa mahiezaka tonga hito agnararoatra fotoagna zay ipitrahako eto mba hagnano toro hamangy anareo mpankafiko jiaby amy faritry jiaby iezahako zay tratrako atao
ito de mankasitraka rarô mankasitraka atsika jiaby mankasitraka ny capital studio nandray zay mankasitraka ny toera zegny medara misaotra koa ny pakasary voilà saotra atsika jiaby merci beaucoup Yvon Paul mankasitraka ary mankateligny tamy raha jiaby indesinao satria maro leçon nresegny teto atsika teto tsy hoe interview nandehandeha ho azy fa ny zako mba ho isy leçon misy raha azo tsapain-tagnana ho azony zantritsika ho ampiarigny ho azony pitandregny hazava kokoa ny tegna hevitry nzay zavatra jiaby koragniny amty monde ny tela mozika ty mirarosoanao zay atao mifandaragna toera zegny andeha amizay irinao amty la mozika ty agnaboaka tadiavinao amty la mozika ty tegna vilomantegna tokoa ary azoagna vola mampody ko atsika navy aty vola misaka mon frère ty hoe ninao eo za zegny ny iranitsika ia eto mpamaragnana kasitragniny capital studio capital record aty mitsena ambolokandrigna misy zareo atsika zay ty andeha ty aty afaka magnano resaka barola mozika zay ny gargote zokinaka ny Harrison film ny ratia koa ny la fierté ary ny bon d'achat ny biafiana izay tsy mitsahatra manao agnaty fandaragna ty mankasitrake mankateligny olo jiaby tamy jiaby zegny saotra atsika You era zeni, kodia no me conoce.